Perengke mai ke pha lake nagorik sureksa mons hoi lapen inut RTI claim bang phu hoi lo lasi nili ke nagorik sureksa mons along a presiden lapen RTI take claim bang phu lo lapen nili dung bangke netro phangchu lake vice president lo nagorik sureksa mons lake netro phangchu lo lapen pualang li bangke la kupli homosti lo a presiden lo nagorik sureksa mons asi pinini litum perangke mai ke pha जैसे मैं पेट पेन के फालम थे बंके ला फैलो जे कार बियांग लोंग रात इली तुम रोंग रूप के दो कदो कावे अकर बिया खाई अंत में चिरक तक दो नंगी पो फांसी नीली पिनीला सो अपहरंग के माय के फा लसी इली तुम का चिरक तक ते अजयने इली तुम का चिरक तक ते पट इली तुम काय kita cok jibon bang aphan ininga chithe imithang akhe hijan imithang amunit akorte muti punu posar si dulu ininga chithe joine ili tum ke long ya sonta long nune delu lasi la so putaksi chethan pui nang le tum lasi nili pini ke chengsi ji ke lahelo non ke dam tang jitu krong phlia tuar an alam ki ke dosai la ke nili gali ka do ka we taning je lo nili taning je bom lo lasi hala swang thun pini ka ning je ji bangala pohelo je ili tumalong national highway 627 national highway 627 amsoi gate to hadima hasawan si laso atuar ke kapal lepo tulen lake krong ni atuar lo non kapeleji lasi hala krong ni atuar kapeleji amsoi gate to la hadima hasawan kapeleji lake Nagaon district ta kroy putpo ladak district ke thom West Karbi Anglong Nagaon district lapen Dima Hasao a district la district ke thom lapen Meghalaya ta asap o kaparlu ceddo hadak kepada Dima Hasao adungarai long lasi laswa towar long ili tum West Karbi Anglong arada tumta kacerok tok dunjia phansi ladak ili tum ke claim ke dam nangi koson ma laso phansi cethan sinang pusi nili dak ferang ke mai ke pha lasi ke chengsi la pelo jela West Karbi Anglong jitu amsoi tu dak doyang mukan West Karbi Anglong kapuri laso tulen atuar 627 laso atuar ke Gazette of India la hello Gazette of India lo lasi ladak Gazette of India hadak pen nangkai proof ke lake na kopenelo 9 November 2016 9 November 2016 lalo lapen ilitum dak Karbi Anglong ta laso longsi ilitum ta do dun kok lo lasi dak niligi puji bangke laso arong jitu ilitum kapuri dun laso West Karbi Anglong kapuri dun arong ke lapuhai lo nili non ngal tumhan pachini po ke chengsi ke dongkamukam revenue circle longapuri lake amri sorry nili dia ikha lake okalang lo dongkamukam circle amri development block along kapuri dun laso along kapuri dun ke arong ke laphelo dalimbari ladak alang letum ke toke NC mane non cadastral dake free सरकारी along le puta pulong le forest puta kali rat long le puta kali la puson silatum dalim bari long ke ketok lapen ako do thulang senani nodi arai puri ponpo langteng lapen gila patta lapen hatigor rodhula te NC area sipuri lo lapen borkok late NC area lo lapen plim plum abi lata NC dia sipuri lo lake amri blok along lo kapuri lapen ako puthot rang thuna dongka revenue circle thak lo lake chinthong block development lo sipuri ponpo lake arongamen ke la phelo maisam rong ta NC ria pusipulo boithalang so 1 boithalang so 2 lapen hongkram 1 hongkram 2 lapen huru bolthor lake moza ke west rongkhang lo lapen rong tara lata NC ria huru bolthol lahalo lapen garu gang laan ke west rongkhang along sipuri lo ako dothulang lake east rongkhang moza labangke tengkara langso podum pukhuri lapen langhan urban
lapen Phankrigaon Arban lapen Kolonga East Kuthepi Teranggaon Dongka number 2 Langsudo Theso 2 Telehor Inglong Parpan lapen Ramsinggaon Rilu Harlong Sora Jengkha Kolonga Phelangpi Ampothar 1 Ampothar 2 lapen Khirni LSM Farm lapen Inghin Ingchin Langso Lamba Pathar lapen Doyangmuk Hawaipur Moja lasi laha hello Karbi Anglong West Karbi Anglong long non krong ni atuar ke wangji along kapuri dunke laha hello lasi halada ke do araratum aphanili pini kapachini ji nangli tum pherangke hoi pen je nangli tum patta ke long ji aphan nangli tum chebor idun ignoi lapen arona teng ko son si ki claim nei ma lake circle office damlote bang officer tum sinang thanpo lasi laso long ilitum Karbi Anglong West Karbi Anglong tum jasemet pen nangli tum non pen cisik dunang po hoitu ka cisik tanglo pulote latami ulam lo setami lahalong patta cikuri dunang ji kopia posinili laso alam ki pudamik ma ke damtang krong fliatoar ke Omor Singh Tiso EM revenue in charge alangli bang cipahem phupon pen alangli leadership si Tenzing Rongpi joint secretary kala lasi alang ditum aphansi lapen mondol turun rongpi jasemet pet pen turun rongpi alang tum kaddu kawe cera pensi kalili kalang lang dak along le patta kuri pen rat along le cerai pier lo pusi nili ninging tum lasi alang ditum han kacisik nei laso bangket do pusi nili aku ketam chuiglo lapen ladak abang nili aniom bang chini pame medelo lasi ke thekeriatum ilitum Karbi Anglong ratum ing cabita je Karbi Anglong along pawara bang nang ke bathuba nang ke koma mante aron sila puson lumala bang nili chini ne delo athe non nili ke than bom la West Karbi Anglong krong ni atowar ka puri pon 627 along ke dak competent authority ke deputy commissioner phansi ki pipon ladak ke deputy commissioner phansi ki pipon sitame same road same time dak Dima Hasao bang ke joint secretary in charge revenue phansi ki pipon lasi hinivet inglong a district along takopi posi break daglo hadake joint secretary revenue in charge fan pilong competent authority dak West Karbi Anglong ke pilong le datma lata nili chining tu lasi laso hormu bang je Prabjin pen CM Tuliram Ronghang ake hai alangli labang celar nang pusin nili puntung lo deputy commissioner adim ke dake joint secretary ba komar pharma ki pinangi nang letum pimelo athe West long ta non head joint secretary akimi ki pidolo asala tuman pipede pen deputy commissioner pirong lasi ladak ang thekala phelo asam pen hadak hills area pen kapabelek awipin pu bangke Nagaon district kapuri longke additional deputy commissioner phansi hadake kala ki pilu mane competent authority ki pi asi hadak pen inglong asodim koson sinang tum isiat ki wanlo ata nili chining tunglo mante la puson arlu la puson dokok ma CM ake hai tuliram rohang la soka chini dokok ma je ladak kala ki pi aprang Dimapur bypass Michael Timung la pen non aphi la national highway 29 along Tenzing Rongpi phan ki pi hut arlu pen ki chok chi thit tan do ko aposi Karbi Anglong autonomous council secretary to man pia head revenue in charge pia head mat la si halat disi phan piroma la tani litum rat pen nang li phan nang li long pen tum chining tu la si kopia posi la son ke do kok lo la tani litum chining tu la si kopi posi nili dak kaning je akhir pangtang rema nili ahok alam si aprang me than lo rar phan tham ji pusi nili thaniglo la si la bangso atowar long nangji pu bangke CM Tuliram ake hai chipiduk pen alang li logot Horen Bay MP ta damlo Delhi Nitin Gadkari phanga che tongdam lasi a photo ta lailo nang litum hana te klaing lo je alang litum la so towar long nangji pu phansi ka bor i lo setame nili pudai make ka bor i chot long nei pu chok ke long de da pitame kiduk ke la ratum ta ladak arona tengpen nang long du nei kasi no hedong nili ning je lo je dak National Highway 29 long package 5 along ke koson lo ne Omor Singh Tiso abang nili non bang ar namplang sita apor nang le rok sining nang kok lo nili kachinya tengke Omor Singh Tiso EM alangli sarpi lo labang ke bang ar namplang lo sita men nili ning nang kok po kajok ing tipi
package 5 long kajok ing TP pamen pen nang anadim do hisab lo te long cap dakta sociedad tai ba long cap an amui le rok ji la pen omorsing tisu ame thanga men tame la son thak si long cap bak do kokta hai ba sociedad kom chata hai la si nili la so jasime pen pini ke pha bangke nang le tum chi thik dun tu pa ja hala puta nang cherai etta hai lo hai tu la si la so posi nili la kaninji iglo la si alang le tum kinam pulutan te ko mantu si kinam la so long le plot in koi thong kep along le kinam akhorot ko son lo lake nil tum rata chining tum lo ho to lang le kinam mane sa kinam pusita la tum non akimi kinam pulutan te halada ki do arat ki do barim tum han ha tu ili tum kadueta alam mga chinis ta ang thekave je pota kelong dam sumpik la tum han arni pahelat vare titi apor hot vare titi la puson asi kopene kapasiksak kapanik nak dokok si halatum asai jok jesi latum han along li abang cipinang et maputa nili alang tum han akoy waning tung athe ko mat amunisi piniar ni ekuti gelong edim 1 lakh long si ordet ko ma munit asona kilu dolang manonta kar biang longara lapen latu wararai kidun asap savet lahai phanam chom pi phan ko sono lake lasi lason ka chiplang ple det je phansi west kar biang long arada tumba la so bangke cherok tok nang pon nang tum patta chikul noy lapen cm phan tulira me ka phanta nili pachining tu je ladak patta bang ke joy ke je toar ratum ke long ya toar dongka sarkulo long bonai pinoy alang letung ratum ke do barim tum bang patta pachikuri nang usi nili ning yeng tu lo lasi lapuson ke damtang ke chok che nili than ulo ako ke wangjen de than chola lasi lahai ke chok che ka du ka heavy group pen ke dam tangan tan yelo omorsing tiso em alang li phan ke revenue and charge pen ke la phan ke u nang po la phan ke ing ton nang pupusin nili cm ake hai tuliram long hang phanta nili pachining tu lo athe alang li dak ke claim pon ke chok che join pini ratum ko alo ni la forland along ki sumdun la ke ka du ko de chini lo ke open secret pul lo ke lasi ka du ke de chini lo lasi ke dam tangan nita lahai charmu saita ke do i long lo lasi nili pui bangke ke jusi ke je west kar benglong arat nang litum aphan la at rong amen ta nang than ik etlo nang litum patta chi thik du noi la pen cm handa ko puthot nil ke chuni ngang tung mangke patta ke long joy ki phan dong kamukam sarkulo long halat dak awar cycle pinoi la pen omorsing tiso alang rifan revenue im pen bangai ing thanang pupusin nili klar dak pen ni yeng tung lo lasi peni aphan ke mai bangke la hello nili ke phake nang litum hoi rar pan message ke pon pinai family the moment approve pakado section 5 along lola ke section 5 de package 5 lasi sap apon pi ka sing tiso la ka me thang men lo let mon sing tiso dong si la iam kandidat pro la chi ne lo de san ni le chini ke iam mo sing tiso lo la hello along le asavet kidun commercial la ke patta number dak number 297 56 la pen ako section package 5 lo la ke package 5 lo la pen omorsing tiso thak thak lo lata alang le long le bangke la ke hem do pusia peklang residential la ke 288 patta pp number 53 lalo omorsing tiso lo lata la pen ako omorsing tiso residential hemdo pusi kapak lang lo lata 163 pp 82 la pata number dak number lo residential private pulo lata ako nilila puson pubange matati si chisik sedet asiasa onal tuma por enang koklo asal pmn bangkel halo ho kajok ing tipi ladake ake sarmen alang litu masar buramen sikitok katharing tipu lake commercial 330 pp 35 mane pata number dak number lalo kajok ing tipi lapen ako omorsing tiso lata residential alang li hemdo pulo pakla private lata hemdo lo lapen ako omorsing tiso lata hemdo pulo omorsing tiso lata hemdo pulo lahai lo dak pata number dak number kadu kita dulo
nang liga cinia teng tante opuson sila bangso em omasin piso la an along le upload kacrai long lo nang liga cinia teng Kala sinili ratum pen kacinia teng pelutang te alang itu hotu kin nam tak do tahan. Sanili puji bangke kin nam koson si motan nili niyelo nili ake ong dung apoisa ke long yadim ake ong e poisa pen ki kroi kopia polo lage. Ada kalau aku ison bangke ake ong e peni upload vet plot di vet lata alam habe. Tala ana plot ki ong ke koson lo. Tamane hotu alang li em ke lapen nili karjulong deh nili long tangang tekabe lake ang tekabe nili tanpa coba be sta patta bang pipe patta ke do tumanta patta pipe lo alang litum long cibi eto hotu iam long cibi eto file lo hoi mondol long bi eto hala sorong so tum han pipe asil ana dim ke ong long koson lo alang li pan kin nam un ke lage koson si kin nam un lo kin nam pusitame lapen koson lo lang li hai ka chini ke asi hotu hala tum kachujor pusame nilipui bangke rongosor asai jogje si lake kachujor nang lo lage nilita ningang helo ake komo poisa ke asi hotu pata ke claim awara sai pasung krung lo la ke duida chini lo pini bangoy pina bangoy pula pusong dok si dodo asi la son posi hotu alang itu bangke la son chip nang kong lo putan nili ningjing tung lo sini lila kachithik amen kaning ye ji pulen nili kachithik ke bang lima si asap o rinang chet lo ke release ke dak release lo dak ka release paisa bangke te nili ho bangke pini lahai alam le nili kaning ye ji pukali nili jasimet pet ke la west kar biang long alam si asi la so posi lahai bang nili 6 sedelo asi package 5 6 7 31st July 2023 an ke lake 4 len paisa package 5 6 7 an lake package 5 ke 47 crores 24,000 lo tapen package 6 ke 165 crores lalo 16,000 lapen package 7 ke 44 crores 76,000 lo lake asi package 5 jasimet pet pen nili ke 47 crores ke release elo lake join account ada account na long sidolo lake join secretary lo tasi dang la sini li muheta ning yelo isi weda lam lo je alang li pan bang la dak ke do bang ke intil jira wedet po athe 1956 itu guidelines itu national highway guidelines la pen right to fair and transparency pala so guidelines ala tak tadu 2013 nota intil et nei ha revenue office dam si revenue office pan arju et si dak munir pan apatta kuri nang ji pusi dak ke top do guidelines tasi guidelines ke alang le chung follow kun le pin lo asini le pui bangke la so bangke chok chilo ke wang jiar ni bangke ting thir ji nang pusi nili ningji thaning tung lo na 4 lane butha